Sounds of L. L. Very good. En español, la L suena como L. ¿Correctamente? O sea, es un solo sonido, la L. En inglés, la L tiene 3 sonidos. ¿Sí sabían eso? ¿Sabían que la L en inglés son 3 sonidos diferentes? No es un solo sonido. Y aquí les voy a presentar los sonidos para que vean. El primer sonido es igual al de español, como cuando decimos light, look, listen, letter. Es igual que en español. Ahí no se van a equivocar. Light, look, listen, letter. ¿Tienen algún problema? Ninguno para pronunciar estas palabras que inician con L. Pero hay otro sonido de la L en inglés. Y este sonido es con estas palabras que les puse aquí como ejemplo. Ahora, ¿cómo van a pronunciar este sonido? Van a levantar la lengua. Imagínense ustedes que tienen la boca llena de agua. ¿Ok? Y que tienen que pronunciar estas palabras. Fíjense bien. All, all, walk, walk, tell, tell, mail, mail. ¿Ok? Imagínense que tienen agua en la boca. All, walk, tall, tall. ¿Ok? Así es como se pronuncia esta L. Nada más levantan la lengua sin que le pegue a nada en su boca. ¿Okay? Imagínense que tienen la boca llena de agua. All, walk, tell. Very well. El siguiente sonido de la L es un poco diferente. ¿Ok? Aquí imagínense que van a pronunciar la L y van a jalar hacia atrás la lengua un poco. Pull, pull, como que jalas hacia atrás. Pull, real, real, como el que la lengua la empujas hacia atrás mientras estás pronunciando la L. Steal, steal, whale, whale, steal, reel, pull. ¿Ok? Porque si dices pull, reel, steal, whale, cuando pronuncias la L, ahí te dilatas. Ahí te dilatas. Que tu lengua no es, tu idioma nativo no es el inglés, ¿no? Si dices pull, reel, steal, whale, no, vas a decir pull. La L la largas y la jalas hacia atrás. Pull, reel, steal, ¿no? Entonces ese es un sonido. Lo jalas hacia atrás. Pull. ¿Qué es lo que vas a jalar? Tu lengua. Pull, reel, steal, whale. ¿Ok? El siguiente sonido de la L solo levantas tu lengua hacia arriba. All, walk, tell. ¿Ok? Tu lengua no va a tocar nada. Simplemente la vas a levantar. Y el otro sonido de la L es igual que el del español. Light, look, listen, letter. ¿Ok? Ahí no vas a tener ningún problema. Bueno, vamos a ver acá. Voy a entrar al chat. She always writes a letter to her mother. Ajá. Entonces puede que... Muy bien, Elizabeth López. Muy bien, to her mother. Excelente. Gloria. I do not help him. I don't help him. Ok, I do not help. Le quitas el to, Gloria, y nada más le pones el him.
I do not help him. Roberto Carlos, ¿cómo estás? Very well, Roberto. Okay. Roberto Carlos, how are you doing? Very well. Ahora, sí, díganme si sí o no le entendieron cómo se producen estos tres sonidos de la L en inglés. Si ya sabían o no sabían de estos sonidos. ¿Ok? Voy a volver a repetir aquí. Light, look, listen, letter. ¿Ok? Repitan estas palabras y verán que no, que es igual que en español. Ahora fíjense acá en las otras. Oh, oh. Tu lengua no va a tentar absolutamente nada. Nada más la vas a levantar. Oh, walk. Walk. Al producir la L, tu lengua no va a tentar nada. Tell. Tell. Solo vas a levantar la lengua hacia arriba. Mail. Mail. ¿Ok? En el siguiente sonido de la L, ¿ok? Vas a empezar a pronunciar la L y luego vas a retraer la lengua, como que la jalas hacia atrás. Pull. Pull. Reel. Steal. Whale. ¿Ok? Entonces son tres sonidos diferentes de la L. Bueno. A ver. Quiero ver algún comentario. Díganme si vieron esta parte. Si la comprendieron. Y si pueden ver la diferencia entre los tres sonidos. Más que ver, si pueden escuchar la diferencia entre los tres sonidos. Ok. Muy bien, espero. ¿Quién se va a animar a escribir en el chat? Muy bien. Bueno. Voy a continuar aquí. Vamos a hacer... Este ejercicio de la L viene a raíz de esto. Cuando contraemos un pronombre con la L, con el will, no nos escuchamos bien si no corregimos la pronunciación, ¿no? Por ejemplo, I'll. Ajá. Sí, así es, Roberto Carlos. Muy bien. Para unos de los corridos. Ok. Very well. Muchas gracias por tu comentario, Elizabeth López. Fíjense bien, vamos a practicar, porque aquí también los pronombres son muy comunes y hablar en el futuro es muy común. Entonces contraemos. I'll, you'll. Entonces terminan diciendo you'll, I'll, will, she'll, he'll, it'll. ¿Ok? Y se oye mal. ¿Ok? Entonces necesitas usar el segundo sonido de la L que les puse yo aquí, que es como cuando tienes agua en la boca, ¿no? I'll, you'll, we'll, they'll, she'll, he'll, it'll. ¿Ok? Entonces, en todos estos, cuando es pronombre y contraes el will y nada más pronuncias la L, recuerda que solo vas a levantar la lengua. I'll, you'll, we'll, they'll, she'll, he'll, it'll. ¿Ok? Practiquen esto, practíquenlo. Pero al practicarlo, practíquenlo con las tres formas para que noten la diferencia. Y cuando escuchen, busquen esa diferencia. Busquen esa diferencia para que puedan
para que puedan diferenciar y ustedes al mismo tiempo también producir los diferentes sonidos.